Paslon nomor urut 4 diusung beberapa partai nang kaya Partai Golkar, PAN, PKS, Nasdem, wan dari partai non-parlemen yaitu PKPI, Partai Perindo, wan Partai Garuda. Sehingga Partai Keadilan Sejahtera pun terus mensosialisasi ke warga untuk kemenangan Hajah Ananda Musyaffa Zakir pada Pilwali Banjarmasin 2020 tanggal 9 Desember mendatang. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Paslon nomor urut 4 Hajah Ananda Musyaffa Zakir diusung beberapa nang kaya Partai Golkar, PAN, PKS, Nasdem, wan dari partai non-parlemen yaitu PKPI, Partai Perindo, wan Partai Garuda. Sehingga Partai Keadilan Sejahtera pun terus mensosialisasikan ke warga untuk kemenangan Hajah Ananda Musyaffa Zakir pada Pilwali Banjarmasin 2020 tanggal 9 Desember mendatang. Terbukti Sekretaris DPW PKS Kalimantan Selatan Awan Subarkah mendampingi calon wakil wali kota Banjarmasin Musyaffa Zakir wayah bedapatan wan bersilaturahmi lawan warga Gang Melati 3 Pekapuran Raya Banjarmasin Timur. Sekretaris DPW PKS Kalimantan Selatan Awan Subarkah wayah takoni Prima TV memadahkan, sabarataan pengurus PKS akan terus melakukan sosialisasi calon wali kota Banjarmasin Hajah Ananda wan wakil wali kota Banjarmasin Musyaffa Zakir ke warga Banjarmasin untuk kemenangan di Pilwali 9 Desember mendatang. Anggota DPRD Banjarmasin ini pun menegaskan, PKS dengan kegiatan suling atau subuh keliling membawa Musyaffa Zakir untuk memberikan tausiah di masjid wan musola. Kegiatan ini menggerakkan kader wan pengurus PKS untuk berkeliling di sembilan kelurahan di Banjarmasin Timur, begitu jua di kecamatan lainnya. Walaupun kalau masjid musola tidak ada acara kampanye, tetapi yang ada adalah beliau memberikan tausiah kepada masyarakat. Kemudian acara yang lain berupa temu warga, seperti hari ini kita adakan temu warga, yaitu di Pekapuran Raya. Dan juga kami melakukan kegiatan direct selling atau door to door. Dan door to door ini kita laksanakan dalam seminggu dua kali, dan kita gerakkan para kader dan pengurus PKS di Banjarmasin Timur untuk door to door direct selling di sembilan kelurahan. Target suara sendiri ada, Ustaz, untuk pemenangan di Banjarmasin Timur? Kalau target suara untuk Banjarmasin Timur, ya kita sih targetnya sebanyak-banyaknya ya. Semaksimal mungkin lah. Semaksimal mungkin lah. Ya mudah-mudahan minimal bisa 40% bisa tercapai di Banjarmasin. Awan Subarkah berjanji akan terus merapatkan barisan bersama dengan pengurus wan kader PKS lainnya untuk meningkatkan sosialisasi ke warga untuk kemenangan paslon berjargon Banjarmasin Berbenah Bersama ini.